Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 113 hingga 117 surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 113. Tidaklah mereka itu sama. Antara ahli kitab itu ada yang lurus. Mereka baca ayat-ayat Allah di tengah malam dan mereka pun merendah diri. Ayat 114. Mereka pun percaya kepada Allah dan hari kemudian, dan mereka pun menyuruh berbuat yang ma'ruf, baik, dan melarang perbuatan yang mungkar, dan mereka pun berlomba-lomba di dalam kebaikan. Mereka itu adalah golongan orang-orang yang soleh. وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يُكْفَرُوهُ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالْمُتَّقِينَ. Ayat 115. Kebaikan apapun yang mereka kerjakan, sekali-kali tidaklah akan dihilangkan pahalanya dari mereka. Dan Allah Maha mengetahui orang-orang yang bertakwa. Ayat 116. Sesungguhnya orang-orang yang kufur itu tidaklah harta benda dan anak-anak mereka akan menolak sebarang seksa pun dari Allah, dan mereka itu adalah ahli neraka. Mereka kekal di dalamnya. ظلموا أنفسهم فأهلكوا
وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. Ayat 117. Perumpamaan bagi apa yang mereka belanjakan di dunia ini adalah laksana angin yang di dalamnya ada udara yang sangat sejuk yang menimpa tanaman kaum yang telah menganiaya diri mereka sendiri. Lalu angin itu membinasakannya, dan bukanlah Allah yang menganiayai mereka, melainkan terhadap diri mereka sendirilah mereka aniaya. Tuhan Allah Maha Adil. Makhluk manusia semuanya adalah hamba-Nya. Di samping yang buruk ada pula yang baik. Kalau yang buruk sebagai ayat di atas telah dinyatakan buruk, namun Tuhan tidaklah melupakan menyebut yang baik. Tidaklah mereka itu sama. Antara ahli kitab itu ada yang lurus, pangkal ayat 113, yang jujur, yang juga menginginkan kebenaran dan kebaikan. Mereka baca ayat-ayat Allah di tengah malam dan mereka pun merendahkan diri. Dan kita pun dapat menghargai pegangan mereka, meskipun kita berpendapat bahawa antara kitab-kitab yang mereka pegang dikatakan Taurat atau Zabur atau Injil itu telah campur aduk. Wahyu asli dengan tulisan tangan manusia. Namun ayat yang asli itu tentu ada juga. Kalau kita perhatikan apa yang ditulis di dalam Zabur atau Mazmur, bertemulah kita dengan berbagai doa dan munajat kepada Tuhan yang dapat mendatangkan khusyuk bagi mereka dan dapat dibaca tengah malam ketika segala sesuatu sepi, sunyi senyap, sehingga hati bertambah dekat kepada Tuhan. Umpamanya ayat-ayat ini: berbahagialah segala orang yang jalannya betul dan yang melakukan dirinya setuju dengan hukum Tuhan. Kedua, berbahagialah mereka itu sekalian yang memelihara kesaksiannya serta mencari akan Dia dengan segenap hatinya. Ketiga, yang tiada berbuat jahat melainkan yang menuruti jalan Tuhan. Keempat, ya Tuhan, Engkau telah menyuruh memeliharakan baik-baik segala firman-Mu. Kelima, hai, kiranya biarlah segala jalanku dipatuhkan dengan pemeliharaan syariat-Mu. Keenam, lalu aku tiada beroleh malu apabila aku memperhatikan segala hukum-Mu. Mazmur pasal 119 atau Mazmur pasal 118 ayat 27 sampai 29. Maka Tuhan itulah Allah yang telah mengurniakan terang kepada kita. Tambatkanlah kiranya segala persembahan hari raya itu dengan tali sampai kepada tanduk mezmah. Ayat 26. Maka Engkaulah Allahku, sebab itu aku hendak memuji Dikau. Ya Allahku, aku hendak membesarkan Dikau. Ayat 27. Pujilah akan Tuhan, kerana baiklah Ia, kerana kemurahannya kekal selama-lamanya. Dan ayat ataupun Mazmur pasal 146. Haleluya, hai jiwaku, pujilah akan Tuhan, bahawa aku hendak memuji Tuhan seumur hidupku lamanya, serta menyanyikan mazmur bagi Allahku selagi aku ini ada. Jangan kiranya kamu harap pada raja-raja, pada anak Adam yang tiada selamat padanya, bahawa putuslah nyawanya kelak dan ia pun kembali kepada tanah asalnya. Maka pada hati ini hilanglah segala cahayanya. Berbahagialah orang yang beroleh Allah Yakub akan penolongnya, yang menaruh raganya pada Tuhan Allahnya. Dan lain-lain yang penuh dengan doa dan pujian. Maka ada ahli kitab, baik dia Yahudi ataupun Nasrani,
mengambil penawar jiwa dari doa-doa dan munajat Daud dalam mazmurnya. Mereka duduk tekun tengah malam dan merendahkan diri, bertunduk, bersujud menurut upacara agama mereka. Inilah satu pengakuan yang jujur bahawa di kalangan mereka ada juga orang-orang yang soleh. Mereka pun percaya pada Allah dan hari kemudian. Pangkal ayat 114. Sebagai dasar yang pokok bagi iman, mereka lepas dari tuduhan ingkar dan fasik. Sebagai yang disebutkan tadi, kalau kiranya mereka belum percaya kepada Nabi Muhammad SAW, hanyalah kerana belum mereka dengar keterangan yang benar tentang diri beliau. Dan mereka pun menyuruh berbuat baik dan melarang perbuatan mungkar, dan mereka pun berlomba-lomba di dalam kebaikan. Mereka itu adalah golongan orang-orang yang soleh. Meskipun ada pertikaian ahli-ahli tafsir tentang tujuan ayat ini, ada antara mereka yang mengatakan bahawa yang dimaksudkan ini ialah orang-orang Yahudi dan Nasrani yang telah memeluk Islam pada zaman Nabi Muhammad SAW, kemudian menjadi orang Islam yang baik. Tapi ada lagi ahli tafsir mengatakan bahawa yang telah masuk Islam telah terkumpullah dalam ayat-ayat kamulah yang baik sebaik-baik umat tadi. Kata ahli tafsir golongan yang kedua itu, yang dimaksud dan di sini benar-benar Yahudi dan Nasrani yang ikhlas dalam agamanya, tidak mencari selisih dan tidak fasik, tetapi inti agama mereka sendiri mereka pegang dengan baik, menjadi Yahudi yang baik dan Nasrani yang baik. Sebagaimana tersebut di dalam kitab Tarikh Al-Iqdul Farid, bahawa seketika Marwan bin Muhammad, Khalifah Bani Umayyah yang paling akhir berperang dengan tentera Bani Abbas, setelah terdesak lalu melarikan diri dan sampai ke negeri Naubah, sekarang terletak di antara negeri Mesir dengan Sudan. Raja negeri itu beragama Kristian dan usianya sudah agak tua. Ketika dia tanya bahawa yang datang melindungkan diri ke negerinya itu ialah seorang raja Islam, maka memakai gelar Khalifah Raja Bani Umayyah yang besar tetapi hampir kalah itu disambutnya dengan baik, dihormatinya dan diberikannya nasihat yang jujur. Sebab ketika Khalifah Marwan bin Muhammad datang, baginda ajak bersama duduk di hamparan, padahal singgasana ada. Beliau beri nasihat bahawasanya kejatuhan kerajaan Bani Umayyah tidaklah dapat dihambat lagi, sebab raja-raja Bani Umayyah terutama Marwan tidak berpegang teguh kepada agama ajaran Muhammad yang murni. Lalu dicelanya pakaian Marwan yang terjadi dari sutera yang mahal-mahal, bertatah dan bertakat emas. Kata beliau, Islam mengajarkan bahawa raja adalah khadam rakyatnya, padahal Marwan telah memperbudak rakyat, sedang dia sendiri meskipun seorang Nasrani menjalankan ajaran Muhammad tentang kesederhanaan raja sebagai pemimpin rakyat, dan dimintanya supaya Marwan segera meninggalkan negerinya supaya bala bencana yang dibawanya jangan menular pula ke negerinya. Terlepas dari penilaian kita terhadap riwayat ini dari segi sahih atau lemahnya, tidaklah mustahil ada orang yang jujur sebagai Raja Naubah itu, dan tidak pula mustahil ada Raja Islam bergelar Khalifah Amirul Mukminin jatuh dari kekuasaan kerana telah mengabaikan nilai-nilai agama, ajaran agama. Maka Raja Naubah yang Kristian itu teranglah tidak sama dengan ahli kitab yang fasik yang digambarkan di atas tadi. Mereka percaya pada Allah dan hari kemudian, sebab inti segala agama yang dua itulah. Sebab inti segala agama yang dua itulah. Mereka pun menyuruh, kemudian sebab mereka pun menyuruh berbuat ma'ruf dan melarang perbuatan mungkar. Mereka pun berlomba-lomba berbuat baik kerana agama yang mereka peluk pun menyuruh demikian.
dan lagi mereka saleh, peribadi sendiri baik dan bercerita baik. Dengan ayat ini, Tuhan membuka mata kita untuk adil dan menghargai orang lain, agar kita mengakui bahawa orang baik yang demikian pun ada dalam agama lain. Dan kita pun mengakui nescaya orang itu akan jauh lebih baik lagi jika dia memegang agama, menyerahkan diri yang sebenar-benarnya kepada Tuhan. Kita mengakui bahawa jika sampai pada dakwah yang benar dari Islam dan diterimanya, kedudukannya akan lebih baik lagi dunia dan akhirat. Tetapi sudah terang, dia lebih baik daripada orang yang mengakui dirinya Islam, tetapi hanya pengakuan mulut atau keturunan saja, padahal hatinya tidak pernah benar-benar menyerah kepada Tuhan. Selanjutnya, Tuhan menyatakan tentang ahli kitab yang demikian. Kebaikan apapun yang mereka kerjakan sekali-kali tidaklah akan dihilangkan pahalanya dari mereka. Pangkal ayat 115. Memang begitulah Tuhan dengan sifatnya yang adil, Rahman dan Rahim. Tidak ada kebaikan orang yang terbuang percuma, yang terlepas dari catatan. Semuanya dihargai, semuanya diberi pahala. Dan cara membagi-bagikannya itu pun sudah tentu dengan keadilan pula. Dan Allah Maha mengetahui akan orang-orang yang bertakwa. Ujung ayat 115. Inilah keadilan Tuhan yang tahu hati manusia, apa yang menggerakkan untuk beramal, apakah kerana takwa atau kerana riak sahaja. Kalau iman ada dalam hati kita, ayat ini dapat menghasut kita untuk banyak berbuat amal dan kebajikan. Sedangkan ahli kitab yang belum percaya pada risalah dan nubawah Muhammad, belum mengenal Al-Quran, hanya kerana berdoa kepada Allah, pada Tuhan dengan isi kitab Mazmur misalnya, dan dengan berlomba-lomba berbuat baik, menyuruh yang ma'ruf, melarang yang mungkar, tetap masih ada penghargaan dari Tuhan. Kononlah umat Muhammad, tentu mereka lah yang akan mencapai sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk manusia. Barangkali agak berat kita menerima bunyi ayat ini, kerana begini apa kelebihan kita lagi. Kita merasa berat sebab agama bagi kita telah mulai menjadi mempertahankan golongan. Padahal kalau kita amalkan menurut Islam yang benar-benar, tidaklah kita akan memikirkan orang lain, kerana kita yakin akan kebenaran pendirian dan cara kita mengamalnya. Kita mengakui beriman kepada Allah dan kita buktikan dengan amal. Sekarang Tuhan kembali lagi menerangkan kafir yang telah menumpahkan segala tenaga dan harta benda untuk menentang kebenaran ajaran yang dibawa Nabi Muhammad SAW. Sesungguhnya orang-orang yang kafir itu, pangkal ayat 116, yang tidak mau percaya dan menolak pula, tidaklah harta benda dan anak-anak mereka akan dapat menolak sebarang seksa pun dari Allah. Oleh sebab sebahagian besar yang menjadi sebab orang tidak mau percaya kepada seruan ilahi ialah kerana kemewahan dan kemegahan hidup, banyak harta dan ramai keturunan. Padahal apabila seksa Tuhan datang, harta benda dan anak-anak itu tidaklah dapat menolong untuk melepaskan diri. Dan mereka itu adalah ahli neraka, mereka kekal di dalamnya. Ujung ayat 116. Kata setengah ahli tafsir, antaranya Ibnu Abbas, yang dituju dengan ayat ini adalah kaum Yahudi Bani Nadir dan Bani Quraizah, yang sebagaimana dilihat dalam banyak ayat, baik pada surah Al-Baqarah ataupun pada surah ini, surah Ali Imran. Selalu mereka mengemukakan bantahan dan tolakan serta cemuh pada Rasulullah SAW dan agama Islam.
Kata setengah ahli tafsir lagi, yang dituju dengan ayat ini ialah kaum Quraisy yang telah berusaha dengan segala daya upaya dan mengumpul harta benda untuk memerangi Islam. Kata setengah ahli tafsir lagi ialah kaum munafik di Madinah yang dengan kekayaan harta benda mereka yang banyak membantu diam-diam segala gerakan menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka perbuatan mereka itu baik sendiri atau semuanya tidaklah akan lepas dari siksaan Allah. Harta benda serta anak-anak itu tidak akan bisa dijadikan tameng untuk menangkis siksaan Allah. Telah ditetapkan bahawa mereka akan menjadi ahli neraka dan kekal di dalamnya. Lalu ditunjukkan teguran terhadap mereka. Perumpamaan bagi apa yang mereka belanjakan di dunia ini, pangkal ayat 117, iaitu harta benda yang telah mereka tumpahkan untuk menegakkan maksud mereka yang salah, memadamkan cahaya ilahi, adalah laksana angin yang di dalamnya ada udara yang sangat sejuk. Diumpamakan di sini, hembusan angin musim dingin membawa udara yang sangat sejuk. Angin musim dingin membawa udara sangat sejuk itu adalah kering sifatnya. Bila angin yang demikian menyentuh badan kita sendiri pada musim dingin, kulit kita bisa pecah-pecah. Dan kalau angin yang berudara sangat sejuk itu menyentuh tanaman itu bisa jadi kering, bahkan mudah sekali terbakar sebab zat air tidak ada lagi di dalamnya. Yang menimpa tanaman kaum yang telah menganiaya diri mereka sendiri, lalu angin itu membinasakan. Maka dalam ayat ini diumpamakanlah harta benda yang dibelanjakan untuk maksud yang jahat itu adalah laksana angin sejuk yang kering pada musim dingin, bukan membawa kesuburan, melainkan kemusnahan. Sebagai pepatah bangsa kita, arang habis besi binasa. Sedang ajaran ilahi yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah laksana air hujan turun membawa rahmat. Ini yang hendak mereka halang-halangi dengan hamburkan harta. Maka bukanlah ajaran ilahi yang dapat mereka kalahkan, melainkan perkebunan dan tanam-tanaman mereka sendirilah yang akan punah dan musnah, iaitu sumber kekayaan mereka. Dan bukannya Allah yang menganiayai mereka, melainkan terhadap diri mereka sendirilah mereka aniaya. Hujung ayat 117. Bagaimana tidak akan dikatakan mereka lah yang menganiayai diri sendiri, padahal harta benda mereka telah habis dihambur-hambur, namun cahaya ilahi tambah bersinar. Kebenaran tidak dapat mereka halangi, sedang harta mereka telah habis dan tenaga pun habis. Diri telah jatuh ke dalam lubang kufur sebab tegak di tempat yang salah. Nescaya perbuatan yang salah akhirnya mencapai puncak klimaks, iaitu kehancuran. Inilah peringatan kepada penolak-penolak kebenaran itu. Kebenaran adalah besar dengan sendirinya. Dia tidak dapat diikat oleh masa, oleh ruang dan waktu. Dia laksana air yang mengalir. Dia akan mengalir terus, bertemu dengan bukit. Bukanlah bukit itu didakinya, tetapi dikepungnya. Bertemu dengan lubang, dia pun berduyun-duyun menimbun lubang itu sampai rata. Maka yang datang kemudian mengalir terus pula kepada tujuannya. Mana yang menghalangi jalannya akan hancur sendiri. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim.